agatuti ndaha saha agatuta hana ahantu hari sima nyinshi kugira ngo asumbaho murangizanye, ariko agatuti ni mwisiri ya dutuye. Nugera imbere bikugerageza umutima uzi kubwira ngo ugeze ku gatuti hesha data icyubahiro. Nugera ku isoko, haleluya, nugera imbere y'ibyenda kugerageza kwizera kwawe, bwira ubugingo, bwira ubwonko, bwira ubwenge, bwira umutima, ubwira ngo wa mutima we ugeze ku gatuti. Uri ku gatuti, uri kuri rutari wa mutima we. Cyo gituma turi beza hano twasohoka tukaba babi. Cyo gituma twitonda twagera hanze tukaba ibirimarima. Tituza aho bazabita gatuti. Tituza gatuti. Agatuti ni mwisi. Agatuti ni mwisi. Ni mwisi. Ni imbere y'abatizera. Agatuti ni imbere y'akabari. Agatuti ni imbere y'ibizira. Agatuti ni imbere bikugerageza. Ubugeze ku gatuti. Ubugeze ku gatuti ngo data ahabwe icyubahiro. Ubugeze ku gatuti ngo data yogezwe. Matendo yenu yakiwa mwanga, walio gizani wataokolewa.